My people, everywhere don scatter. Matter don red. This one wey we dey so, hey, wait, na who go settle this wahala o? Wahala wey e dey ground so, unto Mohbad kpai. Una know say person wey kpai, especially when e get as e be when e take kpai, e no dey go easy. Wunmi sister now don come out come talk say Wunmi know wetin happen o. Make we dey ask am. E know wetin happen to Mohbad. No be small thing. They say the victim, e go dey run skiti, e go dey run katakata. E say e no fit again. E don tire. Make e come out, come review everything. To say Wunmi doesn't know what happened. But let Lagos State Governor, Governor Sanwo-Olu, look at me. I'm on my knees. Mo ń bẹ̀ yín ni. I'm pleading, I am begging you. The wife of the Lagos State Governor, the wife of the Lagos State Governor. I know the governor might be busy because of Lagos activities. The wife of the Lagos State Governor, ìyàwó Sanwó-Olú, ẹ wò mí o, orí ìkúnlẹ̀ ni mo wà yìí o, mo ṣẹ̀ dé láti ibi iṣẹ́ látàárọ̀ ni. I have not eaten bí mo ṣe dé lélẹ́yìí ni mo rí wàhálà tó tún ṣe. They were cursing Liam. They were cursing Liam today, and that got to Wunmi. I called her tonight. I was not happy with the situation that I met her. I'm calling on the wife of the Lagos State governor. I'm on my knees. Look at me. I'm still on uniform. I'm on my knees. A ò ní èèyàn kankan o. A ò lẹ́bí, a ò lára o. Wà ní Ọlọ́run ọba. Èmi ò sọ pé kò, I'm not trying to say Wunmi doesn't know what happened. But let them wait. Let them wait for the judge to give his, let them wait for the judge. Tó bá pa ọmọ yìí fún, tó Ọlọ́run ò ní jẹ́ kó pa ọmọ yìí fún wa, because I don't even know what to say. For the past 7 months, for the past 7 months, they've been dragging her, they've been cursing her son, they've been swearing for her son, they swear for Liam this, they swear for Liam today. Gbogbo ìwọ ìṣẹ̀dá tó o bá fi negative comment sórí live tí mò ń ṣe lọ́wọ́lọ́wọ́ yìí, wọ́n máa gbé ẹ gbìn bí iṣu ni. Wọ́n máa gbé ẹ gbìn bí iṣu ni. I'm pleading on the wife of the Lagos State governor. Please, we don't have anybody o. A ò ní èèyàn o. Wọ́n fẹ́ pa ọmọ yìí, kó wá sọ pé ọkọ ẹ̀ ló mú lọ, kó lọ́kọ ẹ̀ ló pa, kó ní Promise ti fún ní pressure. You guys don't know what is going on behind closed door. Enough of the curse on Liam. Kí ni Liam? Okay, ọmọ àlè ni. Ẹ ṣe, ẹ jẹ́ kó jọ́mọ àlè. Ṣé torí pé ó jọ́mọ àlè, ṣé torí ẹ̀ náà lẹ ṣe fẹ́ pa fún ìyá ẹ̀? Ṣọ́mọ àlè ò ní right láti gbélé ayé ni? Tó bá jọ́mọ àlè ni, ẹ jẹ́ kó jọ́mọ àlè. Ṣọ́mọ àlè ò ní right láti, because you guys tag him as a bastard, that you tagged him, so he doesn't have the right to live. He has the right to live, and his mother have the right to live as well. Please, tonight, tonight, I have tried to talk to her. I did not know when she came out on live. I have talked to her. I have told her not to come out, but I don't know when she came out on live. And I can't stop her. Èmi náà bímọ, mo dẹ̀jẹ̀ lọ́mọ lórí. My people, this one loud. Wunmi sister say e no fit take am again o. Una see the way she dey display just now, she just dey talk up and down. E say no be wetin e go fit bear again unto the threat wey e dey receive for im own sister pikin, which is Liam, according to her. E don begin dey kneel down, dey beg na Lagos State governor wife make e come to her rescue for where she dey for obodo oyibo. No be small thing. Hey, hey. This matter, e no end anytime soon o. This matter, in fact, Mohbad still dey for there. They never lay am to rest. Unto how this matter take tie wrapper like this, wey e tie berekete. Wunmi bonbon don open, my people. Hi, breeze don blow im yansh, don open down o. Na wetin im sister come dey tell us like this o. Say e know everything from Genesis to Revelation wey e happen to Mohbad. Una know say a lot of people come dey talk and say, ah, ah, Why Wunmi go talk say e no know anything wey subobo for Mohbad? For person wey e dey with am for last 27 or 28, even if na 20 hours. When you take dey with your husband, you wan come say you no know wetin happen. But that kind talk, e get as e be. That kind thing come be like say e come get K leg as you come dey talk am. This one no be say person dey sick o, e dey for hospital, dem dey treat am. This one say person kpai, you no go see am again. And you come feel say the family of the people, they go keep mute, and na you be the wife. No be friend you be o. You be wife. And you come say you no know one, you no know two. E get as e be. Right now, my people, hey, dem no take am lightly with Wunmi again o. Dem say Wunmi must come out to talk wetin happen to Mohbad. As his sister now don dey talk say he don tire for how he say see Wunmi. But na for Wunmi to let the masses know wetin happen. How Mohbad take kpai. Something, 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 na im dey lead to something. Person no just dey kpai like that. Aba. Na this one o, na im dem say dem no go let Wunmi rest o. Say dem go continue to dey give Wunmi woto woto. Until Wunmi come out there to tell am wetin happen to Mohbad. Dem no go leave am at all. My people, una dey see wetin we dey see. Una dey hear wetin we dey hear. Kai. This life get as e be o, my people. E just get as e be, as e dey do. Right now, now Wunmi sister say e no go gree no. Wunmi don drag everybody come and say make Wunmi come talk the real koko of the real matter. Na something something dey lead to something something, my people. Kai. And una know say ever since, Papa Mohbad too no wan rest o. He wan know wetin happen to him own pikin. Because in the letters they know say many many things dey fishy. Many many things dey wey happen to Mohbad. Na him Wunmi brag come out. Say he no go gree, na the only eye wey dem leave for am be that o. His sister don begin dey beg the unbeggable. Make dem come to her rescue. Make dem give am time, make dem no go kpai am. My people, una dey see wetin we dey see like this so. Wahala, wahala no too plenty.